Syalom ma banta ganupan inang, sadari on pungkah hita ma ibadah PA-ta na pawaluhalihon secara online. Sipartugas banta sadari on ai ma, siboban doding inang Sintua Asnah boru Marpaung, siboan tonggo syafaat ai ma inang Masdalinda Girsang. Na marambilan banta sadari on ai ma Bapak Pandita Jules Purba. Nats ni ibuat humbani Yesaya 66 ayat 9 das hubani 14. Temani, firman Allah tidak pernah sia-sia. Selamat maribadah PA ma banta ganupan inang. Tuhan Yesus mamasu-masu hita haganupan. Amen. Salom ma hubanta haganupan inang. Paima ipungkah hita acara kebaktianta secara online, parlobei ma hita bersaat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Puji hita ma Tuhanta humbani Haleluya nomor 407 ayat 1 das hubani ayat 2, dodingni Puji ma Jahowa, dodingkon hita. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni. Holso haganupan lambun, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na tongtong, rap mangolobkon goran-Ni. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang marnaloja sai dirikkon ma, rap mambalosi hata-Ni. Holso haganupan lambun, tubu ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, ipuji janah ipasangap hanami Ham Tuhan marhiteihon ni goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma Tuhan, isombahkon hanami hu Bamu, halani iahapkon hanami do tongtong Bapa pangkasomanion-Mu hubannami Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma imulai hanami Tuhan, ipungkah hanami acara PA nami Tuhan. Iondoskon hanami ma on Bapa hu bagas tangan-Mu, humbani awal, pertengahan, das hu ujungni Bapa. Ham ma tongtong Tuhan na mamasu-masu, mangojur haganupan inang Tuhan. Tuhan, martonggo ope hanami hubani inang na lang boi rap pakon hanami Tuhan bani panorang on, mar-PA secara online Tuhan. Hu Bamu do tongtong Tuhan iondoskon hanami, ase Ham ma tongtong ale Tuhan na mangojur uhur ni haganupan inang Tuhan. Boi hanami bani minggu-minggu berikut ni Tuhan mandihuti PA secara online. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari pe Tuhan, hubani Bapak Pandita nami, na sihol mamberehon, manaburhon firman humbannami inang Tuhan. Pasu-pasu Ham Tuhan, kesehatan ni Bapak Pendeta nami, pakon niombahni, pakon keluarga. ase marhitehon ni pelayanan ni Bapak Pendeta nami Tuhan, lambin bahat nima hanami inang Tuhan, na tongtong orot hu Bamu Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ope hanami Tuhan bani haganupan pengurus-pengurus wanita Tuhan, sai Ham ma tongtong ale Bapa, na mambere gogoh pikiran humbani sidea Tuhan, ase boi haganupan Tuhan jorei acara PA nami secara online on Tuhan. Tuhan, bahat do pelanggaran nami Tuhan, na lang isengaja hanami atap pe isengaja hanami Tuhan, parlobei ma in sasap Ham Bapa, ase unang tarambat pasu-pasu na sihol bereonMu ope hubannami, ase patut hanami Tuhan mamuji pasangapkon goranMu na papansing in. On ma Tuhan tonggo nami, elek-elek nami hu Bamu Bapa, haganupan Tuhan tonggo nami on, pitah harosuhMu ma na saut bani goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos hu Bamu ma acara nami on. Amen. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 das hubani ayat 2, dodingni Mantinni in do hape, dodingkon hita. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa ibagas Tuhan nami Tuhan Jesus Kristus. Tarima kasih di atei tupa tongon Tuhan sombahkonon nami Bamu. bani haganupan idop ni uhur holong panramotion pakon pangkasomanionmu bannami ganup panorang. Iahapkon hanami do in ronsi nuan. Boi hanami ijon tongon Tuhan marhasadaon, mamuji pasangapkon goranmu na mapansing in. Ai ma marhiteihon PA inang sisahali saminggu, na idalankon ilaksanahon hanami i rumahnami marsada-sada. Ase Ham ma tongtong Tuhan na mambere gogoh, mambere malas ni uhur, semangat, pengharapan na humbamu hubannami. Ase ulang mintor hanami galek mandolei rayohan bani na masa on, tetapi tetap ai ma marmalas ni uhur, bersemangat, berpengharapan, ai ma marhiteihon pengharapan na humbamu. Tarima kasih, diatei tupa ma sombahkonnami hubamu tongon Tuhan. On pe sihol ma hanami homa mambogei hatamu in, Tuhan. Ulang palopas Ham hatamu in lopus sonin-sonin tumang. Ulang palopas Ham homa hatamu in ibarat ai ma benih yang jatuh di atas bebatuan, na lang ongga bertumbuh halani lang ongga berakar. Tapi tongon Tuhan, ulang homa patulut Ham hatamu in ibarat benih yang jatuh di semak belukar, na lang ongga marbanggal halani kalah bani tantangan-tantangan zaman. Tapi baen Ham hatamu in na sihol itangar hanami tongkin nari, ibarat benih yang jatuh bani tanoh na subur. Marbanggal ma tongon ai Tuhan, maratah homa, jenges uratni, bulungni pe ratah, pakon buahni pe tambun sonai ramos. Ai ma marhiteihon Tuhan tongtong na mangkasomani pakon manramotkon. Tarpuji ma Ham, bagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, Tuhan ma manumpaki haganup inang na adong i Resort Bekasi. Amin. Horas ma banta ganupan nasiam inang. Naha do kabar nasiam, ada sukacita? Ada sukacita inang na adong i Purwakarta? Naha barita nasiam, sehat do ganupan? Ada sukacita inang na i Karawang? Apa kabarnya? Sehat do ganupan? Malas uhur. Ada sukacita inang na i Cikarang? Horas ma hubani nasiam, sehat do haganupan kan? Malas uhur. Horas ma homa hubani nasiam inang na adong i Tambun. Tuhan ma mangkasomani manramotkon hita. Horas homa hubani inang na adong i Pamatang Resort, ai ma inang haganupan na adong i Bekasi. Horas. Sai Tuhan ma tongtong mambere gogoh, semangat, hasadaon, sonai age ringgas ni uhur banta na laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhanta. Hita ganupan nasiam inang, hata ni Tuhan banta bani panorang on, bani panorang PA-ta santorap on, ai ma ibuat humbani buku Jesaya. Jesaya na parpudi. Hita ganupan, hunja do Jesaya na parpudi? Hunja do ibuat Jesaya na parpudi, bindu piga do ai, botoh nasiam do, idingat nasiam do? Ya. Ai ma bindu 66. Jadi on ma Jesaya na parpudi tene. Jesaya 66, mamungkah humbani ayat 9, das hubani ayat ai ma 14. Ase ibahasahon hanami hata ni Tuhan, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Songon on ma hata ni Naibata. Mintor ungkaponku ma partapaan anggo lang paturutonku tubuh, nini Jahowa. Mintor Ahu ma na dob paturutkon tubuh, manutup ai use, nini Jahowa. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob mangidahsi. Ganup hanima na mangkaholongi, na marholong ni uhur bani, marmalas ni uhur tumang ma hanima rap pakonsi. Ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Ai boi ma hanima mangonsok, anjaha bosur humbani bagot ni pangapoh ai. Ai boi ma hanima minum sombuh anjaha marmegah-megah humbani hasangaponni na tardobei ai. Ai sonon do hata ni Jahowa: Tonggor ma, Ahu patuduhkon hadoharon bani. Songon bah mardalan bueini ampa habayakon ni bangsa parbegu, songon binanga na marbanggal, minum ma hanima, abing-abingonni do hanima, anjaha titeng-titengonni. Songon halak na niapoh ni inangni, sonai do apohonku hanima, maningon apohon do hanima i Jerusalem. Idahon nima ma ai gabe malas ma uhur nima. Hisar ma holi-holi nima songon bulung-bulung maratah. Jadi botohon ni halak ma, tangan ni Jahowa do na mangkasomani juak-juakni, tapi ringisni do mangimbang munsuhni. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Sahali nari hubani nasiam haganup inang saresort Bekasi on, Salom, horas ma hubanta haganupan. Tetap semangat, inang na berjuang, inang na boi mambere aha do goranonhon ai tene. Terlebih bani na masa on ra do bapa pe galek, niombah pe madotei do pangahapni. Tapi ijon ma homa inang boi tongtong mambere semangat gogoh. Hita ganupan nasiam inang, aha do na gabe pesan rohani ni ai ma PA-ta bani panorang on? Anggo ihut-ihut hita nongkan ai hita ganupan nasiam inang, setidakni adong tolu pesan rohani na sihol ondos hubanta tene. Na porlu ai ma ipahusor-husor hita bani kehidupanta, bani pargoluhanta. Tarlobih ma ai bani na mandompakkon situasi na borat bani konteks tanuan on, ai ma sorangan virus COVID-19 on tene. Aha do nini hata ni Tuhan? Hita ganupan, pesan rohani na parlobei isobut do bani ayat 9 ai. Aha do nini bani ayat 9 ai? Tangkas isobut, mintor ungkaponku ma partapaan anggo lang paturutonku tubuh, nini Jahowa. Mintor Ahu ma na dob paturutkon tubuh, manutup ai use, nini Jahowa. Hita ganupan nasiam inang, na sihol ipatugah marhiteihon ai ma teks ni ambilanta on, bahasa on romban do on domu hubani ai ma temanta tene, bahwa firman Allah tidak pernah sia-sia. Hata ni Naibata lang ongga sisoya-soya ai hita ganupan nasiam inang na hinarga ni Tuhan. Lang ongga soya hata ni Naibata. Ai jelas do ai tene. Halani ai hita ganupan parlobei ma pindahi hita harajaon ni Naibata. Halani aha? Seng ongga soya. Halak na kuat ibagas Tuhan, halak na margogoh ibagas Tuhan, halak na orot ibagas Tuhan, tonggor hita tene. Piga-piga pengalaman na ipatugah bani Alkitab, halak na ibagas Tuhan ai memang sangat luar biasa. Kekuatannya sangat luar biasa. Pengharapannya sangat luar biasa. Lang urah mandole, lang urah lenduk, lang urah goyang bani terpaan badai na roh bani kehidupan on. Halani aha? Ada pengharapan, adong keyakinan bahwa Tuhan akan mangurupi, mambere solusi pakon jalan keluar On do homa na sihol ipatugah bani konteks Jesaya bani panorang ai. Hita ganupan songon botoh hita rombang, bahasa bani jaman Jesaya, ialami bangsa ai do masa sitaronon na banggal na borat. Ai ma bani Jesaya 40 das hubani Jesaya 55. Aha na masa ijai? Bangsa Israel tarbuang hu Babel. Bayangkon nasiam, apa yang akan terjadi ma mereka sanggah tarbuang sidea hu Babel. Maduyuk do sidea tene. Menderita do sidea. Tapi Tuhan tidak pernah diam. Sewaktu mereka merasa menderita, hita ganup nasiam inang, ijon ma roh Naibata marhiteihon Jesaya mambere padan pakon janjini. Ai paluahonku do ho. Ai paulakhonku do ho mulak, ai ma hu hutamu. Luar biasa do ai. Bahwa haluahon ai lang halani gogoh ni bangsa ai, tetapi karena Tuhan memberikan haluahon. Jadi, bani teks ni ambilanta on, ipaluah ma sidea. Kenai do ge, ipaluah. Sompat do sidea berputus pengharapan. Naha do tongon bagah-bagah ni Tuhan ai. Naha do tongon janji ni Tuhan ai. Tapi, ai do ihatahon Tuhan ijon bani ayat 9 tene. Mintor ungkaponku ma partapaan, anggo lang paturutonku tubuh, mintor ahu ma na paturutkon tubuh, manutup ai use, lang nini Tuhan. Jadi, hita ganupan, nasiam inang, ijon ma sihol isobut hubanta salinari, bahwa hata ni Tuhan ai, bahwa firman Allah itu di dalam kehidupan kita tidak pernah sia-sia. Kenai do ge, lang sisoya-soya hata ni Tuhanta Naibata. Bahkan sebalikni do, bahwa hata ni Tuhan ai, ai ma mambahen hita boi tongtong margogoh bani situasi sulit, bani situasi na borat, bani peristiwa na mungkin i luar pikiranta tene. Tapi halani riap hita pakon Tuhan, tapi hata ni Tuhan na gabe sijolomonta, pos ma uhurta, firman Tuhan tidak pernah sia-sia. Bahwa firman Tuhan tidak pernah gagal. Amenkon hita ai ibagas uhurta, ase hita pe, hita nasiam inang haganupan, lambin orot ma hubani Tuhan. On ma pesan rohani na parlobei. Baru na paduahon hita ganupan nasiam inang, boi tonggor hita bani ayat 10 das hubani ayat 11. Aha do nini bani hata ni Tuhan ijon? Ijon ihatahon tene, marmalas ni uhur ma hanima riap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob mangidahsi pakon satarusni. Bani ayat 11 isobut do ijai, ai boi ma hanima mangonsok anjaha bosur humbani bagot ni pangapoh ai. Hita ganupan, aha do na sihol ipatugah ijon, ai ma bahwa Tuhan do na mambere pemulihan hubani na porsaya hubani, sehingga boi hita marmalas ni uhur ampa marolob-olob bani goluh on. On ma na sihol ipatugah hanai tini Tuhan nongkan ai tene. Salinari hita ganupan na hinarga ni Tuhan nasiam inang, marhiteihon teks ni ambilanta on, Tuhan ma sihol mangkatahon, bahasa Tuhan do na boi mambere pemulihan bani kehidupanta. Pemulihan bani ekonomi keluargata, pemulihan bani uhurta na sedang marosak, pemulihan bani situasita na sedang kacau balau, pemulihan bani keadaanta mungkin na sedang iah borat pakon na legan. Kenai do ge, lang halani gogohta, janah on do homa na terjadi hubani bangsa Israel bani panorang ai. Bahwa Tuhan do na mambere pemulihan hubani sidea, sehingga boi sidea mulak hu Jerusalem. Ai do ihatahon ijon, hita ganupan ayat 10 ai, marmalas ni uhur ma hanima, marolob-olob ma hanima haganupan. Halani aha, boi use hanima nini mangonsok anjaha bosur humbani bagot na mangapoh hanima. Ai boi ma hanima minum sombuh anjaha marmegah-megah. Halani aha do ai? Ai ma halani holong ni Tuhan na mambere pemulihan hubani keadaan ni ai ma bangsa ai na sedang maropuk. Hita ganupan nasiam inang, luar biasa do firman Tuhan on tene, na gabe sijoloman hubanta, na gabe kekuatan hubanta, Na gabe sipaingat hubanta ase ulang hita mandaoh humbani Tuhan. Ase ulang lopas daoh longkang hita pakon hata ni Tuhan. Halani aha? Ijon firman Tuhan mau berkata, sekali lagi buat banta haganupan nasiam inang, bahwa ibagas Tuhan do boi hita jumpah pemulihan. Pemulihan bani situasi on tene. Anggo lang ibagas Tuhan ra, ra ma on lalap hita martungkol osang sonon. Ai lo Tuhan, naha ma Tuhan nami on lo Tuhan. Sai dia dokah nari do on lo Bapa. Kan ai do ge. Naha ma bapa nami ai ro Tuhan. Naha ma usaha nami ai ro Tuhan. Naha ma on Tuhan. Haganup. Mungkin apalagi inang on tene. Halani nin ma kawah ni bani keluarga. Moti-oti bapa ra do tangis ia. Sulit niombah ra do ia homa marhoru. Jadi ase ulang galek hita, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ijon sada kabar malas ni uhur na ibere ai ma hata ni Tuhanta, bahwa di dalam Tuhan ada pemulihan, pemulihan humbani bangsa ai, humbani bangsa terjajah, boi mulak use hu tanoh bagah-bagah, janah boi use sidea mangan humbani jumani sandiri, boi use sidea minum humbani sabahni sandiri. Songon isobut nongkan bani firman Tuhan ai, bersukacitalah, marolop-olop ma nasiam, halani domma ibere Tuhan pemulihan. Jadi on do ge hubanta tene. Pemulihan akan kita dapatkan nasiam inang hita ganupan, ai ma ibagas Tuhanta Naibata. Ibagas Tuhan do hita boi margogoh. Ibagas Tuhan do hita boi tangguh. Ibagas Tuhan do hita kuat. Ai do ge tene. Halani ibere Tuhan bani hauhuronta on semangat yang pantang menyerah. Misalni ma, dong do sada kisah heroik hita ganupan Ester tene. Botoh nasiam do naha kita kisah Ester. Ai ma sanggah bani panorang ai, Raja Ahasweros, i bawah Perdana Menteri Haman, sihol pamateihon haganupan na ginoran halak Jahudi. Hape Ester halak Jahudi. Ro ma tulang ni Mordekai, sonaha ma hita on? Aha nini Ester? Maningon hudompakkon do raja ai. Martonggo nasiam da, haganup da. Halani tonggonta do ase boi holi berhasil ahu, ai do nini. Aha na terjadi hita ganupan? Saut. Bahkan jadini Haman itangkap, igantung. Janah maluah ma bangsa ni Naibata. Lang halani gogoh. Tapi halani aha? Tuhan do mambere pemulihan. Di dalam Tuhan ada kekuatan. Amen ma ninta haganupan. Jadi anggo ibagas Tuhan do hita lang bege gale-gale. Lang bege ia songon na hurang mangan, lang selera mangan, marayah manise hasoman. Tapi tetap optimis berpengharapan. Karena apa? Tuhan yang bisa memberikan pemulihan hubanta haganupan, halani ondos ma hita berserah kepada Tuhan. Amin. On ma na paduahon. Na parpudi, tonggor hita bani teks ni ambilanta tene. Ai ma ayat 12 das hubani ayat 14. Aha do nini bani ayat 12 das hubani ayat 14? Ai ma bahasa tonggor ma, ahu do patuduhkon haduharan bannima, ahu do mangombah-ombah hanima, ahu do maniteng-niteng hanima. Nini hata ni Tuhanta, bahasa hita ge anget-anget, ayat 12 das hubani ayat 14. Na sihol ipatugah ijai, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahasa ibagas Tuhan adong do pengharapan, halani Tuhan in sandiri do na roh mangurupi hita. On ma na luar biasa ni. Lang ipaturut Tuhan hita tene. Bah, tapi Tuhan in sandiri do na roh mangurupi hita. Halani holong ni na banggal in. Halani kasih-Nya yang sangat luar biasa terhadap kita, ciptaan yang sangat berharga ini. Ai do ihatahon ijon nongkan ai, ai sonon do hata ni Jahowa, tonggor ma ahu do patuduhkon hadoharan bannima. Songon bah mardalan. Bani ayat 13, songon halak na niapoh ni inangni, sonai do apohonku hanima, maningon apohonku do hanima i Jerusalem. Kan ai do ge tene. Na sihol ipatugah ijai, luar biasa dai. Tuhan in sandiri do na roh hu tongah-tongahta, mambere gogoh, semangat, apoh-apoh hubanta tene. Lang ipaturut Tuhan hita gale. Lang ipaturut Tuhan hita mandolei. Lang ipaturut Tuhan bangsani lalap terbuang tanpa berdaya. Tapi Tuhan do na roh. Halani holongni hubani bangsa ai, ipaluah sidea halani gogoh ni Tuhan, ipaluah sidea halani holong ni Tuhan. Hita pe boi do pulih, boi do margogoh halani holong dan cara Tuhan. Jadi, marondos hita bani cara ni Tuhan. Marondos hita bani dalan ni Tuhan. Marondos hita hubani ai ma aha na Tuhan harosuhkon bani pardalanan ni goluhta, manrogop hita tene, martonggo hita. On do na sihol ipatugah ijon, iajarhon hubani bangsa Israel, marhiteihon teks ni ambilanta on tene, bahasa songon lagu ai do, bukan karena kekuatanku, tapi karena kasih Tuhan yang sangat luar biasa, tapi karena holong Tuhan yang sangat luar biasa, na mambere, na roh mangurupi, manramotkon. Ipardiatei hita, ibarat songon orang tua hubani niombahni do on. Bahasa ikawahkon, aha na hurang, aha na terjadi, nai ma Tuhan hubanta siminikni. Ai ise lang ipaturut Tuhan hita bani situasi on. Mandolei ham sonari inang halani na masa on, martonggo hubani Tuhan. Berat pikiranmu, perasaanmu, mungkin halani bapa hona PHK. Lang ipaturut Tuhan ai, yakin dan percaya, martonggo hubani Tuhan. Mungkin adong hinan usahanta kecil-kecilan sadokah on, tapi halani pandemi Covid on, tutup ai. Porsaya ma ham, roh hita bani Tuhan, patugahkon hita bani Tuhan, lang ipaturut Tuhan. Ikawahkon Tuhan do hita ganupan, iramotkon Tuhan do hita ganupan. Atap adong na boritmu, atap aha pe na terjadi bamu, borat pangatmu sonari, mangkawah hita hubani Tuhan. Lang ipaturut Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Pos ma uhurta, bahasa songon Johannes 3 ayat 16 ai do, karena begitu besar kasih Allah. Banggal tumang do holong ni Tuhan hubanta on, halani ai pos uhurta songon isobut bani Jesaya on, ihasomani Tuhan, iparmudu Tuhan, bahasa Tuhan berjanji tetap manramotkon. Dan firman Tuhan sekali lagi berkata, firman Tuhan tidak akan pernah sia-sia. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa tarima kasih ma tongon Tuhan bani hatamu, na dob menyapa haganup inang i tongah-tongah kuriamu, resort ai ma Bekasi on, na menyemangati haganup inang na adong i resort Bekasi on, ase lambin ibotoh ididah hanami holongmu, bahasa hape tongon Tuhan, idop ni uhur holong na humbamu sonin ma banggalni, na totap mampardiatei mamparmudu-mudu hanami. Lang ongga ipaturut Ham hanami berjalan sendiri. Ikawahkon, isarihon janah tarolos do Ham. Janah Tuhan do, ibagas Ham do hanami mandapotkon kekuatan, pemulihan. Halani ai tongon Tuhan, ase haganupan inang tarlobih banasa pandemi Covid on, ulang mandaohkon diri, ulang manundalhon Ham, tapi lambin orot, lambin setia, lambin ibagas Tuhan ma hanami. Pasu-pasu Ham haganup inang mulai Bekasi, Tambun, Cikarang, Karawang pakon Purwakarta, lang dong na ponop hanami on i lobei ni panonggormu. Ibotoh Ham do haganup keadaan hatinami, keadaan keluarganami, ekonomi nami marsada-sada, bahkan uhur parbagasnami, pakon kekhawatiran-kekhawatiran-nami. Lang adong na ponop i lobeimu. Halani ai tongon Tuhan, hubamu hanami roh, Tuhan ma mangkasomani, Tuhan ma manramotkon, Tuhan ma mamulihkon. Paganup homa pengurus, uwa inang na adong i kuria, bere Ham semangat, gogoh, ase tetap sidea bersemangat, na laho mangarahkon haganup inang untuk semakin hidup di dalam Tuhan, untuk semakin rindu bersekutu di dalam Tuhan. Sonai age tongon Tuhan, bani na mandompakkon niombah-nami, ai ma na laho manoruskon parsikolahanni, atap tamat SD, tamat SMP, SMA, sonai age perguruan tinggi atap huja, ase patuduh Ham ma bani niombah-nami haganup. Pos do uhur-nami, galek terbatas do hanami, tapi kuasa Tuhan, holong Tuhan akan selalu menyertai kami. Bagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos hanami, tarima kasih Tuhan, ase Ham ma mambere pemulihan na humbamu hubennami. Diatei tupa Bapa parholong atei. Amen. Paima tonggo sapaat, mandoding use hita humbani Haleluya nomor 149 ayat 1, doding ni Ham Sipagoluh Au, dodingkon hita. bersatu dalam doa. Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, kami mengucap syukur atas segala berkat dan anugerah yang Tuhan berikan kepada kami. Kiranya pada hari ini, atas perlindungan-Mu Tuhan yang sempurna, kami dapat menjalani kehidupan kami dengan baik. Bapa di surga, kami berdoa Tuhan untuk hari ini, kami para inang GKPS Bekasi mengadakan PA secara online, di mana pada saat ini Tuhan, kami belum bisa beribadah di gereja. Namun kami yakin dan percaya Tuhan, penyertaan-Mu selalu untuk kami di mana pun kami berada, sehingga kami dapat melakukan PA, mengikuti PA wanita GKPS Bekasi dengan sempurna Tuhan, dan kami mendapatkan berkat yang bisa kami gunakan di dalam kehidupan kami, di dalam rumah tangga kami masing-masing. Bapa di surga, kami juga berdoa Tuhan untuk para inang, baik pendeta kami yang akan menyebarkan firman kepada kami, kiranya Tuhan berkati. Tuhan, pada sore ini kami juga memanjatkan doa-doa syafaat kami Tuhan untuk gereja GKPS Bekasi seluruh Indonesia Tuhan, di mana kami berdoa untuk para pemimpin kami yang ada di kantor pusat. Tuhan, berikan hikmat dan berikan kesehatan juga Tuhan untuk para pemimpin kami yang ada di kantor pusat, agar mereka dapat melayani seluruh jemaat-Mu yang ada di seluruh Indonesia ini Tuhan. Dan mereka dapat melayani dengan tulus, dan mereka dapat melayani dengan sempurna Tuhan. Untuk itu Tuhan, berkatilah Bapak Pendeta kami beserta keluarga Tuhan. Berikan kesehatan, berikan sukacita Tuhan. Berkati anak-anak juga, berkati cucunya, dan juga berkati seluruh keluarga yang mendukung pelayanan Bapak Pendeta kami Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk para full timer yang ada di GKPS Bekasi. Kiranya Tuhan berikan berkat-Mu, berikan kesehatan ya Tuhan, berikan rezeki, berikan juga Tuhan pelayanan yang selalu mereka berikan untuk kami di jemaat-jemaat-Mu Tuhan, agar mereka dapat melayani dengan tulus, dengan sukacita Tuhan, dan menjadi berkat bagi setiap jemaat yang dilayani oleh Bapak Pendeta kami. Kami juga berdoa Tuhan untuk PHMJ, para majelis Tuhan, para sintua dan syamas yang bertugas di GKPS Bekasi. Untuk pengurus sektor, juga untuk pengurus seksi Tuhan. Untuk seksi inang, seksi bapa, begitu juga untuk para orang tua kami lansia, dan juga untuk para inang na mabalu Tuhan, juga untuk anak-anak kami Tuhan yang sudah yatim piatu, untuk sekolah minggu, semua Tuhan, jemaat-Mu yang ada di GKPS Bekasi, kiranya Tuhan memberkati dan memberikan kesehatan, memberikan hikmat ya Tuhan, di dalam menjalani kehidupan kami. Dan juga biarlah kami Tuhan selalu setia dan berpengharapan kepada-Mu, sehingga apa pun yang kami alami saat ini Tuhan, kami tetap kuat di dalam Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa Tuhan untuk seluruh jemaat kami yang ada di GKPS Bekasi, dari mulai sektor 1 hingga sektor 6 ya Tuhan. Tuhan, ke dalam tangan-Mu kami serahkan semua jemaat kami ini Tuhan, yang mungkin pada saat ini kami sedang bergumul di dalam kehidupan kami yang pada saat ini dengan banyak tantangan Tuhan. Mungkin saat ini kami mengalami kendala di dalam pekerjaan kami, juga di dalam ekonomi, Tuhan, di dalam kesehatan. Apa pun itu, Tuhan, yang menjadi pergumulan kami, kiranya Tuhan tetap hadir di tengah-tengah kami, sehingga kami mampu untuk melampaui semua ini, Tuhan, bersama dengan Tuhan. Bapa di surga, walaupun saat ini, Tuhan, kami belum bisa beraktivitas seperti biasa, tapi kami menjalaninya dengan new normal, Tuhan. Dan kami masih beribadah di rumah kami masing-masing. Biarlah, Tuhan, setiap jemaat-Mu dari sektor 1 dan sampai sektor 6 yang kami akan menjalani partonggoan, ya Tuhan, dari online. Kami berharap kiranya penyertaan Tuhan di dalam setiap rumah tangga, Tuhan, dalam menjalankan partonggoan, kiranya berkat-Mu tidak kurang daripada kami harus beribadah bersama, Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, untuk negara kami, Tuhan, bangsa Indonesia yang saat ini dipimpin oleh Bapak Presiden kami, Bapak Jokowi. Kiranya Tuhan berkati Bapak Joko Widodo, Tuhan. Berikan hikmat kebijaksanaan di dalam memimpin negara kami ini. Biarlah mereka bersinergi, Tuhan. Bapak Jokowi bersama dengan jajarannya, Tuhan. Dari atas hingga paling terendah, Tuhan. Yang bisa perpanjangan tangan hingga ke masyarakat. Terutama saat ini, Tuhan, di mana negara telah menyiapkan bantuan untuk kami, semua umat-Mu, Tuhan, yang layak mendapatkan bantuan yang sudah disiapkan oleh negara. Biarlah, Tuhan, semua ini dapat sampai kepada orang yang layak mendapatkannya. Biarlah Tuhan yang selalu campur tangan di dalam program ini, agar semua programnya berjalan dengan baik. Dan berkatilah kami, Tuhan, setiap masyarakat yang saat ini kehidupan kami dalam new normal, Tuhan. Tapi biarlah kami setiap umat Tuhan menyadari bahwa semua protokol yang sudah ditetapkan dapat berjalan dengan baik, agar dengan cepat, Tuhan, dapat kembali normal, dapat kembali pulih, Tuhan, negara kami ini, sehingga kami pun dapat menjalani kehidupan kami seperti sedia kala, Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat kami yang saat ini sedang sakit. Kiranya Tuhan yang campur tangan di setiap tindakan yang dilakukan, Tuhan, dalam pengobatan, perawatan, maupun pasien yang ada di rumah dengan berobat jalan, Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati segala usaha-usaha yang kami lakukan, dan Tuhan berikan kesembuhan yang sempurna, agar semua jemaat-Mu yang sedang sakit dapat mengalami kesembuhan dan berkumpul dengan keluarga dengan sukacita, Tuhan. Kami berdoa khususnya, Tuhan, untuk jemaat kami yang saat ini, Inang Sintua Kamaria Boru Purba, Inang Nyonya JF Sipayung, Bapa Sintua Jan Biden Purba, Bapak Pendeta JC Purba, dan Bapak Bram Saragi, Tuhan, yang saat ini sedang sakit. Kiranya Tuhan pulihkan, Tuhan, berkati, Tuhan, mereka. Biarlah berikan kesabaran, berikan juga, Tuhan, sukacita, agar mereka dapat tetap melakukan kehidupannya dengan kondisi sakit, namun dari hati mereka, Tuhan, punya semangat yang kuat untuk sembuh, sehingga berkat-Mu akan melimpah untuk mereka, Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk ibadah kami yang saat ini masih dilakukan secara online di rumah masing-masing, Tuhan. Berkatilah, Tuhan, para majelis yang telah mempersiapkan segala upaya, Tuhan, bagaimana supaya semua jemaat-Mu bisa mendapatkan firman-Mu, Tuhan, beribadah dengan baik, beribadah dengan nyaman, sehingga apa yang telah disampaikan oleh Bapak Pendeta kami menjadi berkat bagi setiap kami yang melakukan ibadah. Tuhan, biarlah Tuhan campur tangan di semua tindakan kami, semua masyarakat, Tuhan, agar semua kondisi ini, Tuhan, semakin hari dapat semakin baik, dan kami rindu, Tuhan, untuk beribadah kembali di rumah persembahan-Mu, Tuhan. Dan kiranya Tuhan mendengarkan doa kami agar segera terwujud, Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk di sekeliling kami, untuk anak-anak kami, Tuhan, untuk cucu kami, orang tua kami yang saat ini dengan berbagai kendala dan berbagai rintangan yang kami hadapi, Tuhan. Kami yakin dan percaya, Tuhan, hanya kepada Tuhan kami berserah. Kiranya apa yang kami lakukan seturut dengan kehendak-Mu, Tuhan, dan kami selalu berpengharapan dan meminta kekuatan daripada-Mu. Mampukan kami, Tuhan, di setiap masalah yang kami hadapi, di setiap pergumulan yang kami hadapi, Tuhan. Kiranya kami dapat berjalan dengan Tuhan di setiap saat, agar iman percaya kami tetap semakin bertumbuh di dalam kondisi seperti ini. Dan kami tetap bersyukur kepada-Mu, Tuhan, walaupun kami di dalam kondisi sulit maupun di dalam kondisi sukacita, mampukan kami selalu bersyukur kepada-Mu, Tuhan. Ampuni segala kesalahan dan dosa kami, Tuhan, yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja. Agar kiranya apa yang Tuhan, berkat-Mu yang hendak Kau berikan pada kami, tidak terhalang dengan dosa-dosa yang telah kami perbuat. Tuhan, inilah doa permohonan kami. Kami tahu Tuhan, Tuhan yang tahu apa yang kami butuhkan. Untuk itu, walaupun kami tidak sebutkan satu persatu, Tuhan, Roh Kudus-Mu turun atas kami semua. Kiranya Tuhan mengabulkan doa-doa kami. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sonari patupu hita ma galanganta, mandoding hita humbani Kidung Jemaat nomor 439, dodingni Bila Topan Keras Melanda Hidupmu, dodingkon hita. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, Ase iujungi hita ma PA-ta bani panorang on, martonggo hita use. Tarima kasih ma tongon Tuhan, domma boi mardalan ibagas na jolur jenges PA Wanita bani panorang on. Pasu-pasu Ham in ase marulih hanami. Pasu-pasu Ham doding, tonggo, hata-Mu, kehadiran nami. Janah pasu-pasu Ham haganup na masa bani kehidupan nami. Sonai age pasu-pasu Ham galangan na dob ipatumpu hanami. Boi ma on tongon Tuhan ipakeihon i tongah-tongah kuria-Mu, tarlobih seksi inang, ase lambin rarat hata ni Tuhan bani haganup inang i tongah-tongah kuria-Mu. On pe salosei ma tongkin nari, ai ma PA nami. Bani na mulak hanami holi, bani na itutup hanami PA nami on, iteruskon hanami aktivitas nami. Tuhan ma tong patorsahon. Tarima kasih Bapa. Ibagas Kristus Jesus, diatei tupa ma Bamu. Amen. Ase riap ma hita mangkatahon tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, janah sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, tapi paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ampa holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani, mamasu-masu nasiam haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Salom ma hubanta haganupan, Tuhan Yesus memberkati. Horas hubani haganupan inang. Tarpuji ma Tuhanta, domma dear mardalan ibadah PA-ta sadari on. Ulang lupa hita inang mangisi daftar absen pakon patumpuhon galanganta. Tuhanta mamasu-masu hita haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen.